a va ropui ngei, mi rin si, rin tlak lo mal a sawm. Amen. Thil ropui sak lo ei ti. Hlim takin. Hallelujah. Camera maw. A tam tak. Sak ding a na. Pathien ropuina dingin. A hunghai po, hall sunga umhai po chu ngir kumin hang sak inla. Vawisun ei ni tawp ni ni ta leiin. Pathien ropuina te le ni che ei ni che. A ngir thei theihai Pathien ropuina dingin a ngir suok ei tih. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Lalpa mi ṭhuoina ditum tak zar hai zoin ei program a tawp ni chena ei hang tlung thei a. Vawituk a tho nawkna ni chawlni ropui taka Lalpan a kohranhai ama be dinga hieng zat a mi hang ṭhuoi khawm hi lawmum le ropui ei tia, hun ṭha mi petu ei Pa Pathien hmaa ei lawmthu um sien la. Vawisuna hungtuhai popo, Pathien be dinga hung tlan khawmtuhai popo ei Lalpa Isu Krista hmingin Centenary chibai ka buk cheu a nih. Tlanga mi bawm dang danga lo inlawiin um inla khawm, vawitukin Lalpa be dinga hmun khat ei hang lawn, ei hang tlan khawm a. Ama inpakin ei hang lam dup dup a. Hienghai popo mihriem theina a ni nawh. Chanchin Ṭha zar an, Chanchin Ṭha thilthawtheina zar a nih ti ei hang hril leiin ei Pathien hming chu inpakin um nawk sien la. Vawisun le zantieng suna program nei ta, zantieng inkhawm nei ta, an zo el ding a nih a. Inpam a um khawp el a nih. Chel tang thei ni sien la chu, la hang sunzawm inla ti chu mihriem duthusam ning a ta. Ni sien la khawm, hun ei chel tang thei si naw a, hun tlawmte ei nei hin thei tawp suoa Lalpa be dingin ei hang infiel a nih. Hung tlan khawmtuhai popo lungril le ti tak zeta Lalpa be dingin ei hang infiel khawm a nih. Le bawm dang danga inthoka hung dam, a naw le sak le tlanga inthoka hung dam kohran tam takhai khawm, vawituk Lalpan hun ṭha mi pekna ei hang tlan khawmna, tu khawm inti mikhuol lovin, mani ta a nih tia ngaiin, ei ngai ang hrim khan vawituk khawm Lalpa be tlang dingin ei hang infiel nawn nawk a nih. जो हमारा आज हमारे कार्यक्रम में इस सेवा में हाजिर होने वाला जितना आसपास के मंडली है या बाहर से आने वाला भाई बहन जितना है, हम लोग परमेश्वर का वचन में एक साथ है, गॉस्पेल के जरिए हम लोग एक साथ है बोल के आज हकीकत से हम लोग देखने मिला है। इसलिए आज का सेवा में आप लोग भी हम प्रभु यीशु मसीह के नाम से स्वागत करता है। और इस कार्यक्रम में हम लोग अपना सोच के परमेश्वर का जय जयकार करके उसका स्तुति और आराधना में हम लोग सब एक साथ शामिल होने के लिए हम सबको दोबारा अनुरोध करता है। Pathien hmaa kunin a thu thienghlim a ngai tlang ei tih. Ram popohai Lalpa chawimawiin hlim takin khek ro. Lawm pumin Lalpa rawngbawl unla, hla sak pumin a hmaa hung ro. Lalpa chu Pathien a nih ti hre unla, a mi siemtu chu ama chu a na, ama ta ei nih. A mihai le a ran tlatna hmuna beramhai chu ei nih. Lawmthu hril pumin a kawtkhara chun lut unla, inpak pumin a biekin inhungna tuol sung tuol laia chun lut ro. A kuoma lawmthu hril unla, a hming chu inpak ro. Lalpa chu a ṭha si a, a zainêmna chu kumkhuo tluongin um a ta, a ringumzie chu suon popo chenin um a tih. Lalpan a thu mal mi sawm pek raw se. A ringumzie chu suon popo chenin, ṭhang tam tak, suon tam tak lo liem hnunga, vawisuna ṭhang hung tharhai le vawisuna kohranhai hin Lalpa ringumzie ei intem a. Lalpa chu ei ta dingin a ringumzie chu vawisunin chanchin ṭha kum zana lawm theiin ei um a nih. Lalpa hming chu inpakin um nawk raw se. Pathien hmaa ei hunhai inhlana ṭawngṭaina nei ei tih. Lalpa mi hmangaitu le mi lunginsiettu, kan program vawisun i tho nawkna ni chawlni ropui tak, zingkar nisa suok eng mawi taka nangman hun ṭha i mi pein nangma be dingin hieng zozai, hieng lai hmuna kan hung tlan khawm nawk thei hi ropui le lawmum kan ti, lawmthu kan hril che a nih. Lalpa, nangma hminga inkhawm dinga hungtuhai hi mihriem el kan ni a, kan ngaituona hi suolin a sip a ni a, suolin a khar dan hlak a. Lalpa, chuonghai popo khawm chu i Thlarau thilthawtheina nangman nung sukfai pek la. Nangma be dinga hungtuhai chun lungril le ti tak zeta nangma be dinga mi kona ang hrimin, kan ngaituona po tienga kan lungril suolna le kan ngaituona po po mi sie hmang pek la. Lungril le ti tak zeta nangma be dingin nangman mi ṭhangpui ding chen kan ngen che a nih. Beiseina neia hung kan ni a, Lalpa, kan beiseina nangman mi tlawntir naw la. I thlarau malsawmna changa ṭin thei dingin mi tin kuoma Pentecost nia Thlarau Thienghlim inlentir ang khan, vawisun hin Lalpa, kan chunga i Thlarau Thienghlim chu inlen thar sien la. Mi hrang lo famhaiin nangma chanchin ṭha thilthawtheina zarin an nunhai sukdanglam a. Lalpa, an ngaituonahai sukdanglamin a um a, an invoi zawnghai sukdanglamin a um a. Chuongchun anni khawm mani inhai maksan ngamin chanchin ṭha an invaipui a. Chanchin ṭha an hung hrilna zarin keinihai khawm vawisunin i chanchin ṭha zarin sukdanglamin kan um hi ropui kan ti, lawmthu kan hril che a nih. Khawvela chau sukdanglamin kan um naw a, chatuon chena sukdanglam kan um hi Lalpa, lawmthu kan hril che a nih. Aw Lalpa, chatuon chena nangma hming lamtu ni thei dingin i kohranhai Lalpa hung tlan khawmtuhai kuoma khawm i thlarau thilthawtheina intlungtir dingin ka ngen che a nih. Lalpa, vawisun nia kan inkhawm hi kan ṭan mek hi nangin a tawp chen mi ṭhuoi ding che khawmin kan ngen che a nih. Kei ṭhuoitu ding khawm mihriem el ka nih. Ka hmur ka leihai nangman mi hung hmang pek la. Lalpa, i nuom ang takin kan inkhawm hi nangman mi ṭhuoi ding che i kut thienghlim khan hlan a nih. Chuonghai chu mi sandamtu kan Lalpa Isu Krista hmingin kan ngen che. Ei secretary an takin, an poimaw chu ngaithla ei tih. Lalpa malsawmna dong dinga fe khawm a hi hall keng lo khawpin ei um a. Um khawp el a. A san sai kha hang bengvar unla. Hi dingin ṭhungna tam tak a ruok a. Ana chu a hnunga hunghai hi tienga hung ding chu a rinum deu ding ding a ta. Ana chu ṭhungna ruok a um el hi a mawi naw a, a pam bawk a. Chuleiin a san sai khan inphalam loin hung lo unla. Mipui khawmin lo ngaithiem ei ta. Hi tieng a hnung taka khawm khi a la ruok bawk a ṭhungna. Ama tieng an hung ngam naw ding leiin ṭhungnahai hung la unla. Iemani tia sawrkar hotu lien dam, khawtlang ṭhuoitu dam, kohran ṭhuoitu dam an um chun, hi tieng hung thlir unla. A hung ngam an um naw chun, inphalam loin ṭhungnahai hung la unla, mipui khawmin ei lo ngaithiem dingin ei hang inngen a nih. Vawituk a inkhawmna keiruoitu Executive Secretary Reverend Lalmalsawm a nih a. Speaker a takin Pathien thuchah ngaithla ngei ta. Program-a indongin solo hla pawl ei ngaithlak ding a nih a. Ei hun vawngtuin ṭha le ṭul a ti ang takin a mi hung keiruoi ding a nih. Sun inkhawm program ei suklang hmain hriet ding ṭul poimaw sales counter a takin hung ding ṭul um a, chuonghai chu ngaithla ngei ta. Chun malsawmna ei donghai khawm ei suklang nuom a nih. Ei tirkohai Tripura taka hunghai an kir nawkna kal man ding mi tlawmngai thei ding ei um am ei ti a. Ei puong zo hmain Pu Bankhumin mi pali kal man a hung tum a, Upa Hmunhuolin mi pakhat kal man ding a hung tum a. Mi pariet an nih a, a thaw nuomhai ta dingin a thaw thei a nih. Tlawmngai taka ei thupuong hung sangtuhai chunga lawmthu ei hril a nih. Magazine ṭha tak el phek 100 neka insa ei buotsai a, zawr loin a thlawna ei sem a nih a. Hi magazine hi sales counter-a sawn a um a, ei la lak zo naw, ei la lak kim naw niin ei hriet a. Ei sales counter-a ṭhunghai khawm suna inthawk chun kan inkhawm nuom an ta, eini khawm kan lam nuom an ta an ti a. Chuleiin saw lai counter saw khar a ni pha ta, ei zawng buoi nawna dingin vawituk hin uar deuin hung puong rawng tia hang puong ei ti le. Tuta ṭumin Gospel Centenary kum 100-na ei hmang a. Centenary hmain iem a um a, Gospel Platinum Jubilee a um a nih. Gospel Platinum Jubilee 1996 khan ei lo hmang a. Ei hmang a nih ti thlalak khawvela hin zawng unla, hmuna ding um naw thei a nih. Ei lo hmu ni khawma harsa ngawi ei hmu ding a nih. Chu thlalak chu ei hlu lut a, hi magazine-a hin. Gospel Platinum Jubilee hmain Diamond Jubilee ei hmang a, Muolhoia Vawngzawl Presbytery ei la ni vawng laiin. Chu thlalak chu khawvela hin hmu ding a um nawh. Chu chu hi lekhabuin ei hmu lut a nih. Ṭhangtharhai khawmin, ka pa puhai puhaiin an lo hmang ti ding khawmin hi lekhabu hi a hlu tak zet el a nih. Hi lai ṭhuhai po po ṭhalaihai zinga kohran upa ding, tuolsung upa ding, pastor ding in ni a. In ni pha le hril dingin in hre el ding a nih. Google-a hmu naw ti niu. Hi hi Google-a hin in hmu ding a nih. KTP-in Diamond Jubilee ei lo hmang a, Muolhoia lungphun danglam tak el, kil thuma li lungphun siemin a um a. Presbytery Diamond Jubilee lawmna le ei hmang inkawp a nih. Chu lungphun danglam tak el khawm chu hi lai hin a um a. Ei hmang dan hlu tak el hai khawm, ei ko, ei ṭhuoitu, hi lai ei ṭhuoitu un tak tak el hai thlalak khawm a um a. Chuonghai chu poimaw khawp el a nih. Taj Mahal le Qutub Minar ei nei a, Gospel Platinum Jubilee Building ei nei a, Centenary Building ei nei a. Chu thlalakhai chu hi lekhabuin ei hmu lut a. A hlu tak zet el a nih, lungphun ṭhuoi thei ta lo ding, sie thei ta lo ding. Gospel Centenary hmangna dingin sawt takin Sub Committee 17-in ṭhang an lak a, hma an lak a. Hi Centenary vawisun lawmna ei nei hlawtlingna hi tuhai inhlimna am a na ti chu Sub Committee po po thlalak hi ei lekhabuin ei hmu lut a nih. Chuonghai chu tuhai am an ni ti lo en ei ta. Chun hi Gospel Centenary lawmna mi kehartu, mi sukhartu, motivational ride neituhai, an fena, an hnuhmahai po po hi taka hin ei hmu lut a, lo en dingin ei ngen a nih. Mak le danglam tak el, Reverend Kama-in kum 100 hmaa serthlum a lo phun kha vawisun chenin a la hring a, fak theiin a um a, fak lai ngei thlalak hi taka hin a um a nih. A hlu veng vawng khawp el a nih, chu serthlumhai chu lo en ei ta. Vawngzawl khuoa motor thlung rawn tak, dam sunga Vawngzawl khuoin an hriet ding chu thlalak khawm chu hi taka hin a um a, ei hmu lut a, lo en dingin ei inngen a nih. Centenary ei hmangna dinga hin inauguration hawngna ei moderator Reverend Lalmalsawm-in hawngna a nei ṭum a, Muolhoi biekina ropui taka ei buotsaina. Centenary Building inauguration ei thawna foundation ei phunna, Reverend Dr. H. Hriet-in a phunna, ei moderator fe suok Upa Lalkhuplien le Upa Lalhunlien haiin dhalai ei thaw nia ṭawngṭai malsawm an inphunna thlalakhai khawm a um a, a hlu veng vawng khawp el a nih. Building ei bawlna, iengtin ta ei bawl am ti thil maka ei ruot kha, a bul ṭantuhai, tlawmngaia inpe suoktuhai tuhai am an na ti, chuonghai chu an hmu ngei lam seng naw. Chu thlalak khawm chu hi taka hin ei hmu lut a, hi lekhabu hi ei lo en chu a nih. Hla pawl ei sak a, thiem tak takin ei hmel ṭhat ziehai chu ek nei lo ang a lei ni ta. Ei ruolhai khawm a ṭhat ni khawp el. Music history bul ei lo inṭanna, tienlaia cassette hai mei mei ei lo ngaina, ei tena mi khawm hi taka hin hmu lutin a um a, lo en dingin ei inngen a. PWF ei ṭhuoituhai, Presbytery upa mi, bielpui ei hotuhai dam, chuonghai chu ei hang suklang a. Ei lekhabu hi fully international standard a siem a nih a. A chapter, page wise chapter, a chapter um a, a thuhma um a, picture hai po po khawm caption um bawk a nih. International standard a siem a nih a, content a khawm page number um a, waterproof, hmu thei lo. A magazine cover in ei logo a um a, emboss. Thler khawp el a nih. Lekhabu changkang tak, hmu thei lo, sawp khawma en bula hmang nawk thei a nih. Inkhawm tawm tak ruo sura, mi hriet nei lo lem chun khuma, biekina fe a. Ei thil bula hi fai nawk thei. Chu khawpa lekhabu ṭha a nih a. Reverend Kama ei ngaihlu dingin, page hnung tieng panga a thlalak ei inchur a hi, sap ṭawngin ei ziek a, tu mani hnam tinin an hriet thei ding khawmin sap ṭawngin ei ziek a nih. Khawsawt um em em el. Reverend Kama Memorial House ei check ta kha, tia thlalak a lo um a. Ei nauhai kuoma hi hi te hi ni, ei ti dingin. Centenary lung ropui takin hi lai ei buotsai a, nakie le Centenary Building-a ei phun ding a nih a. Lai hin a um bawk a nih. Centenary iengtin am an hmang an mi ti khawma program khawm a um a. Ei ta ding chun hi hi second Bible a ni a nih. Chuleiin in tinin ei kawl seng ding, in tina pahni um chu ei phal naw a nih. A thlawna ei sem a ni leiin. Chuleiin lekhabu ṭha tak el. A ta ding lam chun ka dam lai nia hi ang lekhabu ṭha hi ka buotsai lai chun a la ṭha tak dingin ka hriet a. Mi ṭhangpuitu, hi lekhabu sukpuitlingna dinga mi ṭhangpuitu, ka pute, J.R. Sandam le a nuhmei chunga khawm lawmthu ka hei hril a nih. Lekhabu ṭha tak el, hieng hi a um nawk, a lo um nawk khawma hi hi a hmasa lem la ni tho tho ding. Lekhabu ṭha tak el chang ta lai lem chun ei nei ngei ngei ding a ei ngen a nih. Sun program ei hang hmang ding hi hlasak inpawlkhawmna le drama inentirna a nih a, conductor dingin Guwahati-a ei local pastor Reverend Vanlalzubili Thanghangchal ni ding a nih. Drama Unau Huonveng PCI in buotsai pek ding a nih a. Hlasakna ei soloist hai le an nei ding a nih a. Drama mei mei tia inkhawma ṭhang lo um pal a nih ti hi Hmar ṭawng khawmin a dei ta naw a, Mizo ṭawng le Vai ṭawngin hang ti lei ti. Kan program-a khanin 1 PM-a drama competition le hlasak zai ho lei program kan buotsai a. Hei, kan centenary lawmna kan sawi hung ber, Reverend Kaba, mi hi kan sawi mai a. Kum 100 hma khanin iengtin nge chanchin ṭha hi Kaba hianin a rawn hril. Khawilai khuoa nge, chu khuoa chun iengtin nge a mihringte an lo awm a, iengtin nge an lo sawisak a, iengtin nge an ti lo, an ti rimchhe a, iengtin nge an lo pawm a, iengtin nge an hnawl a, iengtin nge a lo ṭhang lem ti hi lemchangin kan entir dawn a. Sawifiah rual sen a ni lo va. Chuvangin kan mikhualte kan rama artist thiam ber a pakhatna champion hungtutein lemchang an entir dawn a, competition-a pakhatna hungtutein, Titanic film aiin en nuom zawk a ni ang. Chu en turin kan sawm che u a nih. आज हम लोग का एवेंजलिस्ट लोग आया है। हम लोग का ये प्रोग्राम का बाद में एक बहुत स्पेशल प्रोग्राम है, ड्रामा शो और सिंगिंग फेस्टा हम लोग को ऑर्गेनाइज करेगा। मिशनरी लोग के लिए बहुत एकदम इम्पोर्टेंट ड्रामा है। आप लोग का जैसे 100 साल पहले तिरको काबा ने कैसा प्रचार करा, अपना जाति हिंदू लोग, अपना जाति जो न विश्वासी लोग उनका साथ में कैसा ये प्रचार करा, कैसा करा, तो अपना आदमी लोग को उसको कैसा तकलीफ दिया है, कैसा टॉर्चर किया, वो सब तो हम लोग को ड्रामा में दिखाएगा। 100 साल पहले कैसा वक्त था, क्या सामना किया हम लोग को तिरको लोग को, वो घूम घूम के आके 100 साल के बाद में आप लोग को एवेंजलिस्ट लोग को क्या वक्त सामना किया, वो आज पिक्चर में दिखाएगा, ड्रामा में दिखाएगा। कोई भी नहीं देखने वाला नहीं होगा, सब देखने होगा। सब फोटो उठाएगा, बाद में फिर फोटो मारेगा, नहीं होने वालों को उनको सब डिलीट करेगा मोबाइल से। Chuleiin chun ei duam khawp el a, hi drama competition hi vawisun a hungtuhai po po khawm en seng dingin ei infiel a nih. A san sai fe dingin hi stage-a dawkanhai, pulpit-hai po po hi sui hmang a, ei rem ding a nih a, chu chu a san saiin ei ṭhangpui ding. Chu zo chun ei sie kai nawk dingin hi po po hmu thei dinga ei thaw ding a nih. Vawisun hin ei khaw sunga ei unau chanpui tam tak hai khawm Pathien malsawmna dawng ve dingin ei ni lai hung ṭhang ve lawm um ei ti khawp el a. Muolhoi Khawtlang Kohran tina, kohran ṭhuoitu upa, pastor, kohran committee pawl, tuolsung upa ei tihai, A um po po mani hmun senga mi hang ngir pek la, in hmelhai kan hmu nuom tak zet, chibai inbuk nei. Local Church Committee member khawm. Awle, a ngir ro, ngir ro, phalam lovin. Lawmum tak zet el. Thu pek hai sien la. A mipui reng reng khawm, kohran ṭhuoitu ti lo, hi inkhawmna hung ṭhangtuhai po po. Inzak naw ro, vawisun chu bu fak a um ta naw a. Bu fak dinghai khawm, an mi ti dingin ti ding a na. Vawisun a ngir chun phalam ding um ta naw. Chuleiin nupui papui ṭhalai nunghak tlangval khawm, vawituka inkhawma hung po po, kan lawm em cheu a, chibai inbukna dingin mi hang ngir pek dingin kan hang ngen cheu a nih. Hang ngir ei tiu le, a mipui tu em khawm. E khai, lawmum tak zet el. Sun program le zan program khawm ṭhang pei dingin Pathien hmingin kan hang fiel cheu a nih. Le tu khan, secretary inthawkin inhmang dan ding tarlangin a hung um ta a. Vawisun hin suggestion ka hmu rawn chu gawp taluo naw rawh aw. Gawp hmanna um naw a. Ei ko ding a nih a. Chuong lai chun hi ei program-a khan chu choir khawm pahni tarlangin a um a. Amiruokchu choir pali nei ta, group song pakhat le solo, ei soloist hai ei hang ko nawk ding a nih a. Chun nakie khan, Mizoram aṭanga rawn kal te tan kan secretary khan announcement a rawn ti a. Kha ta khan chhuna mi kan program turah khan eng nge a awm dawn tih a rawn sawi kha hrethiam mai ro. Repeat tawh lo vang. Chun hi a bat batin hang ko ei ta, chun mipui hriet dingin ngenna mipui ei hang siem nuom dawk a. Ei ṭan zan khan music video Presbytery Choir-in ei release a. Kha kha license sales counter-a sawn zawrin a um mek a. Duthusamin a fe hrat naw a. Pakhat a cheng 300 chau a ni a. Centenary laia music video cheng 300-a inchawk chu ruzi 500 a 300 zuk kap khawm chun 200 chu ei la save thei a nih. Chuleiin chun tlawmngai nu le pahai, Presbytery Choir hai ei rawngbawlna hma tieng peia hmaisawn pei theina dingin music video tin laia anga cassette amani, disc amani ei zawr ta naw a. Smart card ti kha, pen drive ang type-a zawr a ni a. Chu mi tinin, ei nuom le TV-a ei connect thei a, ei nuom le computer haia, ei nuom le mobile-a hai ei connect thei nghal a nih. Chuleiin chun a hadam tak khawp el a, tlawmngaia inchaw seng dingin vawisuna hung ṭhangtuhai sak le tlanga u le nau ditum tak tak hai khawm ngenna ei hang siem a nih. Chun chuti lova lekhabu le chun, ei ṭan zan ei secretary-in a lo puong ta kha thul le pin card perek phawi dawkna khawm a um a. Centenary dang danga ka ṭhang rawn ta chu ang an zawrpui ka la hmu ngai tlat naw. Eini chau a nih. Chuleiin chun hmun danga hungtuhai lem khan chu Haflong aṭangin tiang thir kan rawn hawn e, Centenary hriat reng nan ti thei dingin, inchaw dingin ei infiel a nih. Le tuhin Centenary Choir hang ko ei ta, chu zo chara ei unau Kasipur ei rawngbawlna hmuna inthokin group song nei dingin anni khawm an hung inbuotsai a. Chuonghai khawm chu hei ko ei ta, chu zoa Muolhoi PYF a dawtin ei hang ko ding a nih. ले, अभी हम सेंटेनरी कोयर को बुलाएंगे। इसका बाद जो हमारा भाई बहन काशीपुर से आया है, उनको दोबारा नहीं बुलाएगा। जो अभी सेंटेनरी कोयर गाने का बाद आप लोग आकर आप लोग के गाना यहाँ पर प्रेजेंट करने के लिए हम आप लोगों को जनाता है। Chu zo chara chun Muolhoi PYF ko a nih. Hallelujah. David bhai, step a ngir ro, hnung pen hmu phak naw. Pakhat, pakhat la kai sa ro. I beram hai. Oh, i beram hai ko ra. Nang i beram. Muolhoi PYF lo hung inrem zing unla. Muolhoi PYF in Pathien inpakna hla an sak zo chara mipui ngir ei ta, ei thawlawm kha Sarsai hung chawi ei ta. Pathien kuoma ei thawlawma inhlanna mi nei pektu dingin Upa Zohmingthanga sakna ei pek ding a nih. Muolhoi PYF in hla an rawn sanga heta an sa zo chiain kan thawlawmte Pathien hnena hlanna min nei sak turin Upa Zohmingthanga an sawm dawn a nih. Tukina kan thawlawmah hian tangka sum chau ni loin hei kan unau Nepali te aṭangin dud thawlawma an rawn keng a, hei pawh hlanna min nei sak turin. Clear, network ṭha naw le maw? Clear thei. Lalhai Lal ropui tak chu inpakin um raw se. Ei thawlawm inhlantu ding Upa Zohmingthanga. Ei thawlawm chu a ni a. Ngir zing ei tiu. Pathien hmaa kunin i ṭawngṭai. Lalpa, vawiin nangmain ropui taka i mite hi lai hmuna program danglam tak mai, Gospel Centenary hmang theia min siem avangin i hming kan fak a, i hnena lawmthu kan hril a nih. Eden bawhchhiatna avanga boral mai tur, chatuana hremhmun kal tur kan nih laiin, kan thlahtute ngei pawn Lalpa nangmah ngaihsak lova khawvela hun an chhiar laiin, i chanchin ṭha kawl eng nangin min hmuhtir a. Vawiin nia Lalpa, i hmaa inlan theiin, hnam hrangte, ṭawng hrangte, Lalpa, thinlung inhmu le inpawh tlang taka hun hmang thei le nangmah fak thei min siem avangin i hnenah lawmthu kan rawn sawi e. Vawiin nia hian Lalpa, i thuchah ngaithla turte, i fak hla hmangte inpawl turin hi laia kan lo inlan mek a nih. Chumi hmuna kan lo kal chuan Lalpa, i malsawmna kan dawn aṭangin pawisa kan rawn keng khawm a. Hengte hi ni dang hun danga nangin thiang lo i tihna hmuna hman pawh a ni tawh mai thei. Khawngaih takin Lalpa, vawiin nia hian heng kan pawisa rawn kente hi i ram rawngbawlna tur atan nangin a min hmansak a, min ti thianghlimsak a, i kohran hote min ti pumkhattu a nih theihna tura kan tan mal min sawmsak tur chein, i khawngaihna kutah kan Lalpa Isu Krista hmingin kan rawn hlan a che. Centenary Choir, Muolhoi PYF Choir le Khasi Full Group Song hai thiem taka Pathien pakna chunga lawmum ei hang tia, Lalpan hla thu an hung sak hai a tharin mal mi sawm pek raw se. Le tuhin choir pahni ei la nei a, chun hi ei soloist hai khawm ei hang ko ding a nia. Ei thuhriltu ei ko hmain chuonghai chu la hang zo phawt inla, a hme lo hme seng ei ta, a digest-na dingin a bu kha chu hnunga le ei thuhril rawngbawltun a mi hung pek ding ni sien la. Tuhin Nula Laldingngheti Pathien hla inpak dingin ei ko ei ta, chu zo chara Muolhoi Biel PYF ei ko ding a nih. Biel Zaipawl ei ko ding a nih. Chu zo chara chun nunghak Lalenkawli ko nawk ei ta, ama Annie hung ko ei ta, chu zo le Presbytery Choir suzawm ding ni a tih. Le tuna Nula Laldingngheti Pathien fakna hla sa turin kan ko e. Vawiinah te Pathianin damna leh hriselna te min pe a, min hruai khawm leh vangin Pathian hming fakin awm rawh se. In zavaiin Lalpan in chungah malsawmna thlen tir rawh se. Kristian hla bu ka rawn sa dawn a, Lalpa chu fakin i chawimawi ang tih khan kan zavaiin a thei thei lam leh kut bengin min lo zawm dawn nia. Moloi, Pastor VPYF. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. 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 Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Amen. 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 Reverend Pali, Pathien inpakna hla sak dingin ko ei ta, chu zo chara chun Presbytery Choir-in an sunzawm pei ding ni raw se. Vawiin Thawleni thianghlim, dam taka Pathian kan fak thei te, hlim taka Pathian kan fak thei te a van ropui em. Pathian kan fak rei tawh bawk si a. Tun ṭumah hian nasa takin, ang takin Pathian kan fak a, a lawmawm ka ti takzet a. Mizoramah pawh kan fak khat khawp mai a, huho a. Han lam ho te, han zai ho te hi a khat tawh em em mai a, manhla ka ti khawp mai a, tun ṭum hi a ropui ka ti takzet a ni. Zai lo pawh ni ila, a manhla kan tia thu a, a ropui bawk a, zaipawl nung tak tak kan ngaithla bawk a, nuam ka ti takzet a ni. Kan Pathian hi a cheng a ni, a awm a ni. Thlarau Thianghlim hi lai hian a awm ngei a ni tih hi a chiang takzet a ni. Kan Pathian hming fakin awm rawh se. Local khawm zawng zawng te Lalpan a tharin malsawm theuh cheu rawh se. Vawiina fak hla ka rawn hlan tur hi kan pastor ina min request a nia, nizan khan, inkhawm ban khan kan zir chawp a, Hmar hla a ni a, ka thiam lo deuh hlek mai thei a, min lo hrethiam dawn nia, Lalpa ropui fak nan tih hlawhtling ngei kha ka duh bawk si a, hei aw, hei ro, hei ha tih hla kha a ni dawn a, kan Pathian fak leh chawimawi nan ka rawn hlan dawn a ni. Kai rawn lo hai se. Hello. Steady kai rawn hai se na se mo. Mun hling a se mun hling. Hello. A hnuoi um a, hnung tieng han hmu pha ngai lo a ni chu maw. Hi a step ei nei sin chu kai a sin. Amen. Muolhoi Pastor Bial PYF le Presbytery Love Choir hai, Pathienin pâkna hung taka in hung inhlan kha ropui le lawm um ei hang tia, Lalpan ropuina chang nawk sien la. Chun hi ei unauhai zani khawm ei ṭhuoituhaiin comment an lo pek ta. Ei soloist ding hung naw sien la khawm, Lalpan van mana intum chawp Pathien a nina, Lalpan ei unauhai hmangin nunghak lal ding nghet ti le, nunghak lal enkawlhai Lalpan mi hung tir pek a. Ei fiel khawm ni der lo. Lalpan. Amen. Amen. Lalpan a mihai tam tak kawng khat inkhar sien khawm, kawng dang Lalpan a hau a. Kawtkhar tam tak neitu chun malsawmna hai Centenary hmang dinghai laia Lalpa Thlarau sinthawna vawisun chen ei hmu lei Lalpan ropuina chang ta sien la. Le a bikin kan unaute, kan naute, Laldingngeti le Lalenkawli, Pathianin a rawn tir cheu a. Keini kohran chuan engmah pek thei cheu kan nei lo a, mahse, Pathianin a hmang cheu a, a ram zau nan le hma lama a mite tihar nan Lalpan hmang cheu raw se. Leilungril ei ngaituona hai Pathien thu ngaithlak tieng pe ta ngei ta. Tuhin dar 12 a hung inri ta a. Ei program kha dar 1 ni sien la khawm, ei thuhriltuin ama inlung adjust pek el a ta kha chu chu. Leiin chun tuhin Pathien Thlarau malsawmna changa a hun chang dingin ei thuhriltu hun ei hang inhlan a nih. Kan hruaituin a sawi ang khan hei kan hun te che ta viau a, item kan ngah a, tin kan inkhawm hi a thuhril ber hi kan inkhawm chhan a ni chuang lo a, hei zaipawl te, item chi hrang hrang kohhranina pawimawh nia hriat te kan tih zawng zawng kha thlarau lam hlawkna, sawtna a ni zel a. Chuvangin, thusawi pawh hei dar 1-ah khan program a awm a, minute 30 aia rei sawi kha a ṭha tawh lo vang a, chutiang chuan adjustment kan siam dawn nia. Tin, Bible kan chhiar ang a, hemi zawh hian zai turin kha zirtawp ni khanin khuti laia Mualkawi nula, Lalnunthiang kha Upa Lianthanga nen Silchar-ah min lo hruai a, Silchar aṭangin kan lo haw haw a, ani kha Presbytery-in ti laiah zai tura sawm te pawh a ni tho bawk nen, Bible kan chhiar hian nula Lalnunthiang Pathian faka zai turin kan sawm leh rih dawn a ni. Kan thupui kha Chanchin Ṭha Thiltihtheihna tih a ni kha, chumi hre rengin Rom bung 1 chang 16 leh 17 thu ngaithla ila. Chanchin Ṭha chu ka zahpui si lo va, tu pawh a ring apiangte tan chhandamna tura Pathian thiltihtheihna a ni si a. A tirah Juda mi tan a ni a, tin Greek mi tan pawh a lo ni leh a. Chumi ah chuan rin leh zuar nan rinna in Pathian fel zia chu a lo lang a, mi fel chu rinna in a dam ang tih ziak ang khan. Efesi bung 6 chang 10-na aṭang hian ngaithla leh ila. A tawp berah chuan Lalpa leh a chakna ṭhahruiah chuan thiltihtheihna neiin lo awm rawh u. Diabola ngamthlemna te chu in do zawh nan Pathien ralthuom famkimin inthuom ro u. Kan buonte tisa le thisen a ni si lo. Lalna te le thuneina le he thim chunga khawvel roreltute le van hmuna thlarau suol ho awmte ni zawk e. Chuvangin ni ṭha lova chuan in do zawhna tur le in tih zawh vek hnu pawha in din theihna turin Pathien ralthuom famkim chu la ro u. Lalpan kan za taka thu malsawm raw se. Amen. Le, nula Lalnunthiang, Pathien faka zai turin tuna ei lo sawm leh ang. Vawituk hin ka lawm em em a, hin khat ka zuk ngaituo chun inphalam khawm a um a, ni sienla khawm hi ei speaker kan zu ṭhuoi ni khan, hla pakhat bek i sak ding a nih a ti a, chuleiin vawisun hin ama rawngbawlna ka hang thlawpna khawm ning a ta, chuleiin Pathien ropuina dingin Cross thu chu bohmang zinghai ta ding chun innghetna a ni si a ti kha Pathien ropuina dingin ka hung sak ding a nih. Lalpa ropui raw se. A lawmum e, Nula Lalnunthiang. Kan thupui nena inhmeh tak Cross thiltihtheihna hlain a rawn sa chhuak a. Rom bung 1 chang 16 thu kan chhiar khan, Chanchin Ṭha hi chhandam mekte tana thiltihtheihna a nih zia kan hria a. Amaherawhchu Pathian ring lotu chhandam ni lote tan chuan boralna, Cross thu chu boral mekte tan atna tih kan hmu bawk a. Chuvangin tukin zingah hian Cross thiltihtheihna, Chanchin Ṭha thiltihtheihna hi tawi thei ang berin kan ngaihtuah leh dawn a ni. Hei Pathian thuah hian kan ralthuam ṭha ber chu Cross hi a ni a. Cross hi Chanchin Ṭha kan tih laimu ber a ni a. Ṭawngkam dang kan sawi chuan Lal Isua ti pawhin sawi ila, khang thil pathum kha i lam dan hrang pawh thuhmun deuh vek a ni a. Chu chu kan ralthuam ṭha ber, a aia hriam awm lo a ni. Entirnan, savawm hliam hi a hlauhawm hle a. Kut ruak chuan tuman kan ngam lo vang a. Pa huaisen kan tih te pawh hian hriamhrei hmanrua nei miah lo chuan savawm hliam hi ramhnuaiah an hlau hlein a rinawm a. Chem kan hum chuan tlemin kan huai sawt ang a, mahse kan la tlanchhe tho vang a. Rifle te emaw kan ken chuan kan hlau tawh lo viau ang a. Puak rang te phei chu, a aia puak rang lehzual te phei chu keng ila, savawm hliam hi kan zawng kan zawng tawh dawn a ni. Engvang nge kan tih chuanin kan huaisen vang a ni lo va, kan ralthuam khan min ti huaisen a ni. Ralthuam ṭha kan neih chuan kan hma ral do tur te kan huphurh ngai lo va. Ralthuam ṭha lo kut ruak ringawt chuan hlauhawm a tam em em a ni tihna a ni a. Chutiang chiah chuan Chanchin Ṭha hi kan ralthuam ṭha ber, a aia hriam awm lo a ni a. Tirhkoh Paula chuan, keini ralthuam nei tisa mi an ni lo, tisa dan an ni lo. Kulhpui nghet tak te chhiat tura Pathian thiltihtheihna a ni tiin Korinth thawn hnih bung 10 chang 4-ah khan a sawi a. Heta Efesi bung 6 kan chhiarah khan, thlemna in din hneh theihna turin, in ral do in hneh theihna turin, Pathian ralthuam famkimin inthuam rawh u tih kan chhiar bawk a. Chuvangin Cross hi, Chanchin Ṭha hi kan ralthuam ṭha ber a ni. Hmanah khan Gideon-an ral a bei dawn a, Midian ho a ral bei tur tam lam chu tuifinriat a ṭiau vaivut zat tiin Bible-ah kan hmu a. Tichuan chutiang bei tur chuan Gideon hnenah khan mi 32,000 an ni. Tlangah hruai chho a, Gilead tlangah tiang fawlin a parade tir a, Gideon-a khan lecture a sawi ta a ni. Hei kan ral bei tur hi an tam lam chu tuifinriat ṭiau vaivut zat an ni a. An thal ringawt pawh hi ni engah kawlphe ang hian a tle nauh nauh mai a. Chutianga tam chu kan bei dawn a ni. He Gilead tlang aṭang hian tu pawh hlau leh khur zawng zawng chu kir leh vek lo a ti a ni. 32,000-ah khan 22,000 an kir leh a. 10,000 chiah Gideon hnenah an awm tawh a ni. An tlem sawt hle mai. Engatinge 20,000 zet khan kir leh kan tih chuan, kan ral beih tur an tam si a. Hei nupui nei te kan ni a, chhungkua awp a ngai a. Ral kuta kan va thih mai chuan kan nupui fanau ten ei tur an ngheng a. Ral dovin ka kal lo mai ange tiin an thinlunga dawihzepna thinlung neiin an kir hum hum a, mi 20,000 zet mai khan kir a. 10,000 tan chuan tuifinriata che vaivut zat chu ngam a har tawh khawp ang. Mahse Pathian chuan, Gideon, i hnena awm te kha an la tam lutuk. Thiar sil leh ang che. A, keiman kan thiar sak ang che. Gilead tlang aṭang khan hetah in lo chhuk ang a, lui hi in dai kai ang a, ui ang a, ṭhingṭhia tui dawt apiang an kir leh ang. Ui ang a, an leia tui liak apiang ral do tur an ni ang, a ti ta a ni Pathian khan. Gilead tlang aṭang khan tian an lo chhuk a, mi 10,000 kha Gideona khan lui a dai tir ta a ni. Ṭhingṭhia tui dawt ho zawng zawng kha ral do thei lo kir leh tur a ni. Tah chuanin lui kam lehlamah khan ral do thei tur chin ui anga an leia tui liak ho chu mi 300 chiah a ni ta a ni. An tlem tawh hle mai. Tuifinriat thiau vaivut zat anga hmelma tam kha mi 300-in an do dawn a nih chu. Engatinge Pathian hian khatiang a tam do tur khan mi 300 lek a thlan kan tih chuan, Kristian ral do hi sual ral hneh tur hian a tam lam a ni lo. A ralthuam lam zawk a ni tih an hriat duh vang a ni, a hriattir duh vang a ni. Mihring chakna ringin an bei dawn lo va, Pathian chakna rinchhantu tak tak, kraws thiltihtheihna, chanchin ṭha thiltihtheihna hre chiangtute chu mi tlemte pawh ni se khawvel hi Pathian a laktir dawn. Chuvang chuanin mi 300-te khan ral an va bei ta a, mak deuh mai chu an ralthuamte chu a ho lutuk. Tunlai ralthuam hlauhawm, bomb hlauhawm pui pui kan ngah tawh tehreng nen, Gideona leh a hote ralthuam chu pakhatna meichher a ni a, pahnihna belruak a ni a, pathumna tawtawrawt a ni. Engtin nge ka tih tak ang le? Tichuan an ral hma chuan an va kal a, a hun taka an au rual a, Lalpa leh Gideon hmun hnam tiin an au rual a, an bel ken an ti ke a, tawtawrawt an ham a. Tichuan hmelma tuifinriat thiau vaivut zat aia tam chu an tlanchhe hum hum mai a. Anmahni leh anmahni an inbei a, hnehna an va chang ta ringawt mai. Engvang nge kan tih chuan, anmahni chakna hneh an ni lo va, Lalpan ralthuam amah kha pe a, Lalpa leh Gideona hmun hnam ṭanchhan khan ral khatianga tam kha an va um bo zo ta vek mai ni chu. Nang leh kei pawh hi kan thiltihtheihna eng nge ni kan tih chuan, kan thiamna te, kan finna te, kan chakna te hi kan thiltihtheihna a tling lo. He kraws thiltihtheihna i chhuang apiang ten ral an ngam dawn a. He chanchin ṭha thiltihtheihna i chhuang apiang ten kan ral zo hi kan hneh dawn a. A dik tak chuan Pathian hian ringtute min ko hian a ni, kan chawl lawk dawn. Thei leh tawh e. Ringtute reng reng hi Pathianin ral do tura min ko hian ralthuam min pe tawh a. Chu chu kan Lal Isua cross kha a ni a. A nihna takah chuan Gideona hote kha Pathianin ralthuam a pe a. Mihring lam neih ni lo, amah Pathian chakna inchhara do mai tura tih khan an va kal ang a. Engvangin nge mi sing tam te kha an kir leh hum hum kan tih chuan anmahni chakna va beih vak tur emaw kan ti an huphurh a, an kir leh a ni. Mi 300 te chuan khami phena ralthuam kha an hre reng a, eng nge ni kan tih chuan anmahnin an bei vak dawn lo, anmahni chaknain an va hneh dawn lo. Do lo titu Pathian chakna khan rinchhan a, Pathian a hnehsak dawn a, chu Pathian hnehna chu en turin an kal chauh a ni. Chuvangin ringtute hi kan hmaa sual ral a lo lian ṭhin, chhungkua te min chawk buai ṭhin, mimal nun te pawh min ti chi ai a, sual hian nasa takin nang leh kei hi min bei ṭhin. A chang chuan kan hneh loh sual hi kan kun ngawi ngawi a, ṭawngṭai ngaihna pawh hre lovin kan awm ṭhin. Chumi lai tak chuan eng nge pawimawh kan tih chuanin, he kan ralthuam cross thiltihtheihna, chanchin ṭha thiltihtheihna hi chhuang a, kan ralthuam ropui leh ṭha ber mai kan lak chuan Lal Isuan hnehna min chantir dawn. Galili dila khan zirtirte thlipui leh tuifawnin nasa tak mai a ti hmang a. Tuifawnin a bei a, thlipuiin a bei a, an boral dawn emaw an ti a, an ṭe chel chul mai a, an ngam loh thlipui khan en reng lo, an ngam loh tuifawn khan en reng lo. Eng nge an en tak kan tih chuan, lawng mei lama Lal Isua muhil an kai tho a, Lalpa tho rawh, kan boral dawn an ti a. Zirtirtu a lo tho a, thlipui tleh chunga bang ro a ti a, thlipui tleh laklawh lai a ngawi thut mai. Tui ten ka fawn laklawh tawh an ti lo, an ngawi thut mai a ni. Nang leh kei pawh hi chhungkua te kan fate sualnain min bei a. A nih loh leh kan khawlaia kan eizawnna, thil chi hrang hranga beidawnna ten min bei a, sual ralin min ti buai ṭhin a ni. Chuti lai tak chuan kan ngam loh sual ral thiltihtheihna hi en reng lo ila, hmuhnawm ti awm takin thlir reng lo ila. Eng nge kan en ang? A hneh theitu Lal Isua lam kan hawi tur a ni. Zirtirtu kan boral dawn kan ti ang a. Zirtirtu hian nang leh keia a hneh tura hi ralthuam a nei. Chumi ralthuam chu min hmantir chu chanchin ṭha hi ni, cross thiltihtheihna hi ni. Chu cross thiltihtheihna chuan he khawvel luipui hi kan dai kai ang a, hrehawm kan hneh ang a, sual ral kan um ang a, van khi kan thleng dawn a nih chu. Chuvangin he ralthuam ṭha ber mai hi Gideona khan a lo hmang tawh. Elisa zawl leh Elisa leh a chhiahhlawh pawh khan an lo hmang tawh a. Vawi khat chu a hmelmate an hual a, Elisa kha Dothan khua a chhiahhlawh nen an awm a, hmelma Midian ho khan thah tumin tian an in khan hual khat tlat mai a. An tam em em mai si a. Elisa chhiahhlawh zing tho zun zunga va chhuak chuan anmahni hualtu an hmelma Midian ho sipai tam lutuk mai kha va hmuh khan hlau leh phur chungin a lut a. A pu Elisa hnenah khan, "Ka pu, ka pu, an tam lutuk, an tam lutuk, engtin nge kan ti ang?" a ti a. Elisa kha va chhuak ve a, an thlir vung vung a, anmahni hualtu hmelma kha. A va lut leh a chhiahhlawh hnenah chuan, "Hlau ma ta che, an lam aṭang ai chuan kan lam aṭang an tam daih zawk alawm," a ti. Lalte pahnihna bung 6 chang 16 kha kan chhiar chuan, "An lam aṭang ai kan lam aṭang an tam daih zawk a ti mai ni Elisa chuan. Eng a sawina nge ni ang? A chhiahhlawh hnenah khan, "Hlau reng reng suh, khing kan hmelma Midian sipai zingah khian kan lam aṭang an awm a ni," a tihna a ni lo. Elisa sawi awmzia tak chu, anmahni hualtu Midian sipai tam tak mai aia tam daih mai Pathian ṭanpuina, Pathian thiltihtheihna, cherub leh meikhandaih, meitawlailir, anmahni putu venghim zo em em, Suria sipai Midian ho aia chak kha Elisa thlarau lam mitin a hmu tlat mai ni. Chu chu thiltihtheihnain a hmang a, a hmelma kha hlau ve lo reng reng. Tah chuan Elisa chu ṭawngṭai, "Lalpa, ka chhiahhlawh mit hi ti var ve rawh," a ti a. A chhiahhlawh mit an lo var ve chu, anmahni vengtu cherub ho, eng nge ni, tawlailir an hmu ve tak tak mai chu an thlamuang ta hle mai a. Elisa ṭawngṭai a, "Lalpa, min hualtu sipai rual ho mit hian ti del vek rawh," a ti a. Vawi khat anmahni hualtu mit kha del ta thup mai a. An putu khan hruizeng an la a. Anmahni hualtu sipai te chuan thing mit a ti khan an kai ta dum dum mai a. Samari khawpui an kai lut a. "Lalpa, an mit han ti var sak leh rawh," a ti a. An mit a lo var leh ta a. Chutaka chuan sipai ho chuan Elisa kha cho ela an en tawh lo reng reng a nih. Engvangin nge kha mite putu kha hnehna an chan kan tih chuan an chakna ni lo, an theihna ni lo. Pathian thiltihtheihna an rinchhan a. Chuvangin chumi hmang chuan kha hmelma zawng zawng kha an tlawm ta a nih chu. Pathianin thiltihtheihna min pek chu chanchin ṭha hi a nih. Tirko Paulan ka zahpui dawn lo, chu chu thiltihtheihnain ka hmang dawn. Khawvel mite tan chuan boralna a ni a, kei tan chuan Pathian thiltihtheihna a nih. Ka nitin nunah hian he chanchin ṭha thiltihtheihna hi ka nunpui dawn tiin Tirko Paulan a sawi. Ropui hle mai. Chuvangin sual hnehna ralthuam ṭha ber chu chanchin ṭha hi tun hma aṭang khan a lo ni tawh ṭhin. Zau deuh hlekin kan sawi kan duh chu. Khu Lal Isua hun lai leh hun hma aṭang te pawh khan Rom ram te khu an lal em em a, Rom-in khawvel hi a awp a ni mai a. Kristian te uihum lek an nih lai khan Rom sawrkar chuan Kristian te chu a man khawm a, dolung leh tubauh inkara dahin tih chimih vek a tum a. Rom lal 10 chuang zet ten kum 200 chhung zet mai chu Kristian tlemte te kha rawt chimih vek a tum a nih. Theatre hall an khalh khawm a, sakawlh an sual tir a, Hebrai ziaktu chuan thingzai nen an zai vung a, tel sawmah ten phak a savun uiin an tuam a, kawtthler an hnuk hun hun a, chung ho tan chuan khawvel hi awmna tlak a ni lo tiin a sawi hial a ni a. Kristian te tuarna nasa em em a, an Lalpa an phat duh loh chuan nghaisak sakawlh an sual tir a. Chu chu Rom milian ten ennawm atan an hmang ṭhin a, khabawr tla hnek hnuk dur kial leng lung hian an nui huah huah. Khatiang khan Kristian ten an nek chepna an tawk a nih. Lal Isua an man pawh khan Pilata khan ka vel anga ka chhuah mai dawn a tih khan Juda mipui te chuan, Kaisar lo chu lal dang kan nei lo, kha mi kha kheng bet rawh an ti a. Rom ram pumpuia khan Kaisar a biakna, Caesar worship kha lar a. Kaisar lo chu lal dang kan nei lo tiin an au rual a nih kha Lal Isua an man pawh khan. Amaherawhchu mak tak maiin Ringtu i huom lek che chu tiin Pentecost nia harhna lo thleng a. Mi 3000-in baptisma an chang a. Khati lai huna, khengbet rawh, khengbet rawh titute zinga khan Lal Isuan a lam ṭang kha a hung zung ta a. Tichuan Petera ten thu an hril a. Tan ina ten khung puan tan in kawng kalh kalh tlat thek a, a inhawng a, vantirhkoin a hruai chhuak a. Tikhan anmahni hotute pawh khan man an tum an man ngam mai lo a. Ramhuai zawl ten ngai an awh leh a. Tichuan thil mak nasa tak ten ti a khawvel miten an thlir a. Heng mite hnam mawl tak, mi mawl tak an ni, engatinge heng thil te hi an tih theih an ti a, mak an ti a. Chung ho ringtu tlem te chuan thil tih theih nan chanchin ṭha khan rawn hmang ṭan ta a. A tawi zawngin sawi la hun a kal zel a, AD 300 velah chuan Rom lal ber Constantine kha Kristian ui hum lek te khan baptisma an chantir ta nawk nawk mai. Rom lal te chuan lal te reng nen, Domitian-a te, Nero te phei kha chuan Pathian a la biak tir an tum a, khatiang khan a insawi mawi ṭhin kha a ni a. Mahse, an lal ber Constantine-a chu Kristian ten baptisma an chantir ta, Lal Isua zuitu-ah an siam ta mai. Chuta Rom ram pumpui lal ber Kristian a lo nih tak ah chuan Constantine-a chuan thupek a chhuah ta a. AD 321-ah khan Milan of Edict, Milan thupek an tih chu a chhuah ta a. Rom ram pumpui hi Kristiana inleh vek tur. Kristian te kan tih duhdah lai an bungrua kan chhuhsak zawng zawng pek let leh vek tur. Kristian nei Rom sawrkar recognition a ni ang. Thupek a chhuah a. Tichuan Rom ram pumpui chu chanchin ṭhain a hneh ta. Chanchin ṭha thiltihtheihna leh thal ta sang khua bungbu ta a. Hmana Lal Isuan mal laia Kaisar lal chu lal dang kan nei lo tina Rom ram kha. Tuna chuan Isua Krista chu lal a ni tiin au hluarna ramah chang ta ringawt mai. Chu chu eng vang nge kan tih chuan chanchin ṭha thiltihtheihna a ni. Mihring chakna ni lo, mihring theihna ni lo. He chanchin ṭha hi ringtu hmasa te khan thiltihtheihna an lo hmang a. A hun lai khawvel kha an leh thal a. Lei chhiatna ta van lal fa ni tur khan Kaisar a lo chu lal dang nei lohna hmun kha Isua chu lal a ni tiin a au rual tir thei tlat mai. Chuvang he chanchin ṭha thiltihtheihna a va hlu em. Fiji ram te khi kan hriat kan ngaihtuah a. Fiji khi Pacific chhim chhak lam awm khi a ni a. Fiji rama chuan extremist party in lal an hrawt a. An ram a buai em em a. Tual chhung indona a awm reng a. Terrorist ten ro an rel a. Tual thahna khawpui, thisen chhuahna khawpui a ni a. Corruption khawpui a ni a. An khawlai te chuan thisen a luang reng tih tur a ni, kum 2000 velah khan. Tichuan kum 2001 a lo her chhuak a. Ram hruaitute an mangang ta, mipui an mangang ta. Lal Isua chauh lo chu kan ram tidamtu a awm lo ang tiin Lal Isua lau ta, Thlarau Thianghlim thiltihtheihna pawl an mamawh ta tih an hria a. Kar thum chhung kha kawtthler an vak chhuak a. Chawhmeh khan an ṭawngṭai ta muah muah mai a. Tichuan party thar a lo piang a. United Fiji party kha lo piang ta a. Tah chuan an inthlang ta a. Methodist pastor kha president-ah an inthlang ta a. Ani Methodist pastor chu zing dar 4 a piang a, bati chhia, Lalpa pawla ṭawngṭai ṭhin, a mite tana inhlan ṭhin a ni a. Chumi rorel chinah chuanin harhna thleng zui ta, Fiji sawrkar thar a piang ta, chanchin ṭhain a hneh ta, an beisei ngeiin an ram kha lo dam leh ta a. A mak khawp mai an ti a, an thlai thar ten rah a chhuah ṭha leh thei ta a. An luia sangha awm mumal tawh lo te kha, a hma ai zawngin sangha chi thar 53 kha Lalpan a rawn pek belh a, an hnianghnar leh ta a, an tui te pawh lo tui leh ta a, Fiji ram thar lo piang ta a, Pathian hnena lawmthu an sawi thei ta a ni an ti a. Engvang nge kan tih chuan an chakna ni miah lo. Khawvel ralthuam, development thil chi hrang hrang, sum leh pai an ngah avanga Fiji ram kha tuam dam an ni lo. Chanchin ṭha khan ralthuam a ni a, Pathian thu an awi a, Lal Isua tan an inpe a. Engtin nge Pathian thu kan duh kha, tih nuam tak leh thuawi taka in awm chuan in rama thil ṭha hi in en. In nu la in hel sual deu deu chuan khandaiin a ti boral ang chu, kan Pathian thuin a ti. He kan ram damna eng nge ni, i mimal leh chhungkaw damna kha eng nge ni kan tih chuan, sawrkar development hi kan damna ni lo. Sum leh pai hi kan damna ni lo. Chanchin ṭha hi kan damna ni. Pathian thu kan awi hi kan damna ni. Kan hnam ropui zelna tur hi he chanchin ṭha hian a awm. Chuvangin, thuawi tak leh thuawi taka an awm chuan thil ṭha ei turin Lalpan min ti. America te khuan thil leh thuak thuak ila. 1492-a Columbus-an America a zuk hmuh chhuah khan, America ram thara khan an va zin a, a khan mawi tawkin a kalna apianga pangpar chi a theh a, an va kal leh chuan a lo par vul chuk mai a, Presbyterian upa a hruai a. A khan mawi tawkin Isai bung 17 chang 33 hi an tar a. Chutah chuan, i mite chuan lal chawimawina la hmua ram par zau tak an la thlir ang tih khan, nakin khawvela he America Lalpan min pe ang a, lal chawimawina kan hmua ram par zau tak kan la nei tih beisei reng chung khan, colony an lo lut a, colony dang an lo lut belh zel a. Tunah khuan state 50 inzawm khawmin America chu khawvela super power neiin, veto power neiin, khawvelin an hlau em em, sawrkar chak tak leh ropui takah khan a lo ṭang ta a ni. Vawi khat chu 1933 khan French mithiam Alexis-a chuan America ropuina chhan hi ka zawng dawn a ti a. America rama va zawng a ti hian a sawi a ni. America ropuina chhan zawng turin America hian ka kal a, an phur hring dup mai a ka va kal a. Green Prairies, an phur hring dup mai ka va fang a, an ropuina ka hmu reng reng lo a. An ralthuam dana Pentagon-a ka va kal a, an ropuina chhan reng reng ka hmu lo a. An sumdawnna hmunpui World Trade Center ka va fang leh a, an ropuina chhan reng reng ka hmu lo a. An bazar lun lai takah ka kal a, an ropuina chhan pakhat mah ka hmu lo a. A tawpa chuan an kohhrana ka inkhawm a. An kohhrana ka inkhawm chuan an pulpit aṭanga chanchin ṭha thil tih theihna, an pulpit aṭanga lo al chhuak, an chhungkuo leh an khawlai hliau kaitu, chu chanchin ṭha thil tih theihna chuan lo hmang ru reng a ni tih ka hriatin, America ropuina chanchin ṭha vang a ni tih ka hre ta a ti tawp mai. Chuvang he ram ropuina tur pawh hi nakin zela Lalpan recognition min pekna tur pawh eng nge ni kan tih chuan khawvel thila mithiam leh Eng emaw kan ngah vang, in leh lo ropuina leh kan hmunhma vang a ni dawn lo. He chanchin ṭha thiltihtheihna hi Ngaiban tlang Presbytery chhunga cheng zawng zawng te hian hmang ngam ila, chu chu kan thaw ni tih hria ila, Lalpan min chawisang dawn, hma min pantir dawn, hnehna min chantir dawn a lo ni reng mai. Chuvang chuan a ni, chanchin ṭha thiltihtheihna hi a va ropui em. Mihring leh mihring inremna a ni a. Pathian nena kan inremna leh lei leh van nena kan inremna eng nge ni kan tih chuan chanchin ṭha hi a ni. 1961 aṭang khan 1989 thleng khan West German leh East German hi a inrem thei lo reng reng a. An inkara khan indaidanna bang chhah pui mai te an hung a, Berlin Wall tiin an vuah a. An inkal pawh thei lo reng reng a, East leh West ho kha. Amaherawhchu 1989 khan an chhu chim ta rup rup mai. Tikhan tuboin an chhu a, TV-a in hmu reng awm e. An indaidanna bang kha te an chhu chim rup rup a, inkal pawh thei lo khan an inkal pawh a. An indaidanna tak mai kha duhsak taka inchibaina hmuna khan a lo chang ta a. Iran inchuk chuan infawp ngawih ngawih mai a. An inlen pawh chauh ni loin an inpem tawn thei a. East lam hi communist an ni a, West lam kha republic an ni a. Tichuan an inpem tawn a, inngeih tak maiin Lalpa fak tlangin zai khata luangin indaidanna bang zawng zawng chu an lo chim ta a. An inhuatna hmun chu inchibaina hmunah a lo chang ta a. Chutiang chiah chuan Pathian leh mihring indaidanna bang hi eng nge ni kan tih chuan Cross hi a ni a. Cross-a chuan nang leh kei thihna, misual ber thihna, Pathian lungtiawi thei tawh lo hremhmun kal tur te mel lung poimaw tak a ni a. Amaherawhchu mi ka indaidanna bang chu Lal Isuan Cross-a rawn tuar aṭang chiah khan mihring leh Pathian indaidanna bang chu a chim ta a. Ama chuan Cross-a khenbeh reng reng te chu miten ara chuk tui lo an sawi a nih. Engti zawng pawh thi tlak an ngaih. Cross-a khenbeh te chu an chhungte chhung leh chhawng ni pawh an duh lo. Cross lam pawh an hawi duh lo reng reng a. A hawi chhun te pawhin chil an chhak a, an ten a. An hmusit em em a nih. Amaherawhchu tuna chuan eng vang nge? Aw tlang mawi Kalvari, miten hmusit mah se, tlang dang zawng zawng aiin kei zawng ka ngaina hle ti a, ṭap hnam nen ban phara lama Pathian kan fak tlak si kan tih chuan, chu Cross khawvel mite hmusit em em chu a chunga Lal Isua a mut aṭang khan a lo mawi ta a nih chu. Nang leh kei hian damna kan lo chang ta a nih chu. A chunga Lal Isua a mut aṭang khan Kalvari tlang chu tlang mawi ber a lo chang ta. Nang leh kei damna tlang a lo chang ta. Kan thiltihtheihna a lo chang ta. Pathian leh mihring kan inrem ta. Hnehna kan puanna a lo ni ta. Chutah chuan felna leh hmangai a inrem a. Khawvel thiam lo hi Lalpan a rawn fawp ta a nih chu. Chu mai chu ni lo. He khawvelah hian chu thiltihtheihna chu a lo zual zel a. Kamlala hla chuan, Aw min hril rawh thukna ropui, ran hreng leh thingan se dawng leh, vana lal lukhum a inzawm, Eden leh Salem phar lem. Thukna ropui chu cross kha a nih. Pathian hmangaina lipui. Khawvel siam ṭan tir aṭanga lo khuah tling tawh. A lo sa hum hum mai chu. A luan luna pianga chi a sawi tham lo te kha thik thamin a lo ropui ta a. Mi sual ber kha lo ṭha ber ta, mi tawi ber kha mi huaisen ber a lo chang ta a. Pathien hmangaina luipui cross-a phuah tling tawh, an sa hum hum mai chu. A luan lutna pianga damna thleng ta ni chu. Thiltitheina thleng ta ni chu. Mi suol thinlunga pawh luan lut chun thakna lo pieng ta ni chu. Chuleiin Pathien thiltitheina chu. Ranthleng le thina chhe dawng le vana lallukhuma inzawm. Ranthleng chu hmun tlawm a ni a. Thina chhe dawng pawh hmun tlawm a ni a. Hmun tlawm le hmun tlawm ti chu lo inzawm sela kan hrethiam. Amiruokchu thil thieng reng reng lo. Ranthleng le thina chhe dawng inzawm chau pawh ni lo. Chu chuan vana lallukhum a zawm chho ta a. Chu mi vana lallukhum zawm chho a chuan kan ban phak lo, kan lut theina ni lo. Mi khandai vir tawn zawk zawk a ven vanram chu a rawn inhung hniam ta a. Nu leipui kal phak nang chau mai kan ban phak a lo awm ta. Cross ka vawn bala kan hmang a. Pathien tapsa zawl Eliel kan thleng lawk mai ni nang le kei hian. Chuvangin cross Pathien thiltitheina. Hei hi nang le kei hian kan hmang tur, chumi kan hmang chuan kan ramah hian, keimahni mimalah hian, engkim mai hi thiltitheina nei kan nei ang. Chu chu kan ralthuam ṭha ber, Pathien ralthuam famkimin inthuam ro a ti kha. Thil danga inralthuam te kan tum ṭhin. Davida pawh kha Goliatha bei dawn khan Saula khan a ko a, phaw a pe a. Enge ni, ralthuam famkim le thuam a thuam puk mai ti khan kal rawh le an ti a. Davidan kal dawn a. A kalpui thei tlat lo, a tlu tawp tawp mai ni. Saula thuam chawpa khan chuan. Chu chu a phel fai le vek a, a dah ṭha le vek a. Ama ralthuam Pathien a pek. Lungte le thal a keng a. Davida kha va hneh mai. Nang le kei hi khawvel thuam chawpin rawngbawl lo ila. Kan ralthuam chu chanchin ṭha hi a ni ti hieng. Khawvela kohran changkang zel te, thiamna lo sang zel te le finna lo sang zel te hi kan hman vai chuan hnehna kan chang ngai lo. He ralthuam chanchin ṭha, cross thiltitheina a ni. Chuvangin Napoleon-a khan engtin nge a tih? Kei chuan sipai chakna nen ral ka la a. Ka ram lak zau tak hi ka la kan hel thar leh ṭhin a. Nazareth Isua erawh chuan hmangaihnain ram a din a. A ram lak ten hel ve ngai reng reng lo. An pung deuh deuh ṭhin a ni lo tih kha. Kan Lalpa hi hmangaihna ram a dintu a ni. Tlawmna puan sin chunga khawvel le thaltu a ni avangin, chumi ralthuam famkim chanchin ṭha chu nang le kei hian kan hman ve chuan Setana ral kan hneh ang. Mimala chhungkua kohhrana. He ram hian ram ropui lama pan ang a, hneh chung le hneh zel tura chhuak Isua kan zui zel dawn a ni. Lalpan kan za tana thu malsawm rawh se. Amen. Pathien thu ropui takin ei ngaithlak a, lawm ei han ti tak zet a. Kan speaker pawh Pu kan hnenah awm mai ta che tih kan chak lawm. Lawmawm tak zet a ni. Le ei inkhawm ṭin ding hang hnai ta ngei ta. Vawituka ei thawhlawm ei chawi po chu cheng 21,923, 21,923 a ni. Ei ṭin hmain Pathien inpakna hla, ei hlabua mi number 4-na Aw ropui tak Hallelujah ti kha ei hla ṭhuoitu en lo hang en sien la. Chun hi ei ṭin char hin dar 1 ang inrel ding an ta a. Ei ṭhuoitu dinghai khan annin mi hang ṭhuoi el sien la, ei ṭin chara zuk ṭan el lovin mipui ta dingin iemani chite gap mi hang siem pek sien la ti chu ei program hnung tienga meeting ṭhuoituhai chunga mawphurna ei zuk innghat a nih. Chun ei ṭin hmain hi Magazine nakie khan ei secretary-in a hung puong lang ta a. Page number 34 le 35-a khan Ngaivantlang Presbytery Moderator hai kha office-a inthokin kan lo ziek hmei met a. 2005, 4 le 5 kha Moderator kha Reverend Vielringa Bapui chau ni loin Reverend L Khawbung khawm ning a ta. 2006-a Moderator Reverend Lalzosing ti kha Upa Donglien ning a ta, Moderator elect Reverend Bungthanglien. 2007-a Moderator chu Reverend Bungthanglien ning a ta, 2008-a Reverend Bungthanglien tia ziek kha Moderator kha Upa Zalien lem ding a nih. A kha mani copy seng ei lak kha le correction lo thaw el inla ṭha a tih. Ei reng angin Pathien inpakna dingin tuta ei la thlang ka sak ei ta, ei sak zoa ei thuhriltuin malsawmna min ṭhin ding a nih. Aw ropui tak Thi zing atanga min hruai chhuak a. Amen. Nunna ram min thlentu a khan. Hallelujah. A mi zawng zawng apiang nangmahni a thawkin he chanchin ṭha thiltihtheihna hi a nihna ang taka hmang chhuak turin ṭanpui teu sela. Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim, Pathian engkim tithei awmpuina, a hliakhuna leh a hruaina, thlamuanna duhawm tak chu in za hnena chatuanin lo ni rawh se. Amen.